Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova, selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. FSB hadimleri eki gençni yaqaladı. Olardan birisi Ukraina vatandaşı, ekincisi ise Kezlev sakini. Erkekler ekstremistik çağırıluvı olğan kâğıtlar dağırta ediler. Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar boyunca çalışqan FSB idaresiniñ metbuat hızmeti bilgerine köre, Kezlev sakini içtimaiy ağlarında memuriyet binalarını patlatacağını yazğan eken. Teftiş vaqtında onıñ evinde ekstremistik yazıları olğan kâğıtlar ve bağ vastaları tapıldı. Помещает текстовый материал, содержащий угрозу террористического характера в отношении объектов органов государственной власти. Bu vaqia boyunca cinaiy iş açıldı. Kezlevni Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesi apske aldı. 2018 senesi tapılğan Tavrida qobasına turistik marşrut bu seneniñ soñuna açılacaq. Şimdi suniy kiriş ve çıqışlar üstünde iş alıp barıla. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Yavaş, amma eminliknen yol açalar. Qoyulğan maqsat ağır degil, amma bazıda balaban taşlar rast kele. Olarnı muqaytlıqnen qazıp çıqaralar. Yardımcı olaraq Riç adlı köpeçik dep çapıp yüre. Onıñ içün bu birinci çıqış. Фиксируется количество выработки. У нас как талисман, да? Да, да, да. Наш бригадный пес. Qobanı 2018 senesi Tavrida trassasınıñ qurucılığı vaqtında taptılar. Ondan berli mında çeşit ayvanlarnıñ iskeletleri qazıp çıqarıla. Mında esas balaban odadan ğayrı kiçik odaçıqlar da bar. Alimler olarnıñ 4 dane dep sayıp çıqtılar. Мы назвали условно логово гиен. Ну, это условно логово гиен, потому что здесь было найдено останки, множество останков гиен. Но здесь же находили останки саблезубых котов и медведей. İşçiler qobanıñ içine 80 metrge kirdiler, amma ayvanlarnıñ iskeletlerini tapmağa devam eteler. Alimlerniñ aytqanlarına köre, ayvanlar qobağa 150 metr çuqurlıqqace kirip barğanlar. Onıñ içün böyle tapılmalar da olacaq. Mına bularnı soñki sutka içinde qazıp çıqardılar. Скорее всего, это пятка слона. Ну, скорее всего, пятка слона. Здесь достаточно большое количество костных останков. Qattı çamurnıñ parçasına baqıp ise asırnı belgilemege mümkün. Вот эти темные участки показывают тот уровень, который был 1,5 миллиона, 1 600 000, 1 800 000 лет назад. Это как раз те, в общем-то, фактически это гумус, перегнившая органика. Здесь были и летучие мыши, и были остатки плоти животных, которые, ну, которые кормили своих детенышей. Biz keçken sefer kelgenimizde bu koridordan zornen keçken edik. Qattı çamur ve qobanıñ yüksek noqtasına qadar 1 metr yer bar edi. Şimdi bu yükseklik 5-6 metrni teşkil ete. Obyektni yılnıñ soñunda tapşıracaqlar. Ondan da başqa qobanıñ esasında ilmiy ve raatlıq merkezlerini açmağa planlaştıralar. Çevre territoriyanı abadanlaştırıp tapılğan 20 ayvannıñ maketlerini de yasamağa isteyler. Sultaniye Bakal, Ruslan Minayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qara deñiz flotunıñ gemi ve aviatsiyası Kavkaz 2020 talimleri çerçivesinde raketa uruvlarınen duşmannıñ gemiler sırasını yoq etti. Talimlerniñ şartlarına köre suniy duşmannıñ yoq etilüvi eki qısmında keçirildi. Deñizci ve uçucılar birlikte çalışıp yüksek seviyede neticeler kösterdiler. Bugün deñizde Qara deñiz flotunıñ 20-den ziyade gemisi talimat keçirile. Ekipajlar deñiz poligonlarında çeşit arbiy meşğuliyetler keçireler. Ракета в воздухе! Simeiz qasabasında Pioner sanatoriysiniñ yalısını qaviyleştirilgen inşaatlarnıñ tamiratı devam ete. İşler 2018 seneniñ oktyabr ayında başlanğan edi. Restavratsiya federal maqsatlı programma boyunca alıp barıla. Mında bücetten 230 million ruble ayırıldı. Nasıl işler endi yekünlendi ve neler yapılmaq kerek? Cevaplar levhamızda. Vadim Kovtunov qurucılıq aletiniñ sesi altında beton qarıştırmasını nezaret ete. O, azır betondan divarnı şpaklevka etecek. Bu saada qurucı 10 yıldan ziyade çalışa. Полностью реставрируем, красоту наводим. Bu Simeiz qasabasındaki Pioner sanatoriysiniñ yalı kenarını tamir eteler. İşler federal maqsatlı programma boyunca keçirile. Bücetten 230 million ruble ayırıldı. Olardan 160 endi işletildi. İşler 2 yıl evelsi başlanğan edi. Şimdi panduslar yasala ve taşlı plâj abadanlaştırıla. Obyektte 11 adam çalışa. Suniy plâjnıñ tamiri qurtarıcı stantsiya ve qora arasında alıp barıla. Bu yerde suniy plâj qurula. O qaviy olması içün dalğa kesiciler yerleştirile. Olar ekisi suv üstünde ve suv tübünde de bar. Episi malzemeler Rusiyede çıqarılğan. Meselâ, bu taşını qaya yıqıntılarından alalar, o pek qaviy ve ekologik material sayıla. На сегодняшний день закончены работы по устройству защитной бермы из камня 4-5 тонн. Закончено устройство волноотбойной стены с криволинейной гранью в полном объеме и устройство лестничного схода. Leyhanıñ reberi aytqanına köre, işler vaqtında deñizde çoq furtuna ola edi. Amma buña baqmadan, obyektni vaqtında, yani bu yılnıñ noyabr ayında tapşırmağa planlaştıralar. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Badana köyündeki Kolobok adlı bala bağçasınıñ tamiratı 75 fayızğa yapılğan. Ağır işçilerniñ soñ basamağı qaldı. İşçiler bina ve çevre çetniñ abadanlaştırılmasına keçeler. Qurucılıqta bizim mühbirimiz de bulundı. Badana köyündeki Kolobok adlı bala bağçası yerli sakinler arasında pek populâr. Binada kapital tamir keçirilgen vaqıtta yerli analar onıñ açılmasını sabırsızlıqnen bekleyler. У меня девочка, 5 лет, ходит, будет ходить в подготовительную группу, и открытие детского сада, конечно же, мы ждем с нетерпением. Я сама тут работаю и вижу всю обстановку. Хочется, чтобы делалось это все качественно, добросовестно. Я сама мамочка. У меня ребенок тоже может там с дедушкой, с бабушкой посидеть. Но мы все понимаем, что такое капитальный ремонт. İşler 13 iyül künü başlağan edi, şimdi ise qurucılar bala bağçasınıñ abadanlaştırmasına keçeler. Obyektniñ azırlığı 75 fayızını teşkil ete. На этой неделе мы выходим из грязных работ. Это штукатурка, это шпаклевка, это заливка полов, это установка дверей, это система Армстронга, которая будет, ну, потолочная система, которая монтирована уже на три четвертых всех помещений детского сада. Bala bağçası 1963 senesi qurulğan edi. O künden berli kapital tamirat keçirilmedi. Leningrad vilâyeti akimiyetiniñ yardım arqalı binanıñ tamirine 15 million ruble ayırıldı. На данный момент освоено около 2 миллионов, больше к 3 миллионам. Вот. И немножко с отставанием с графиком. Вот. Но подрядчик обещает, что работы будут сделаны в срок. Bağçada 12 gruppa tasil almaq kerek. Olardan ekisi yasel yaştaki balalarğa ayırılacaq. Bu yer daa kapital tamirattan evel yasalğan edi. Nevbetteki sayma noqtası 15 oktyabr olacaq. O vaqıtqa binanıñ tamirat seviyesi 90-95 fayıznı teşkil etmek kerek. Sultane Bakal, Marina Solovyeva, Arsen Fukala, Millet içün. Keçken sutka devamında Qırım hastahanelerinden koronavirustan yahşı olıp 63 adam çıqarıldı. 81 adamda kovid tasdıqlandı. Bu aqta özüniñ içtimaiy ağlarındaki saifelerinde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenov bildirdi. Pandemiya başlağandan berli Qırımda aman-aman 4000 adamda kovid hastalığı tasdıqlandı. Yahşı olğanlarnıñ sayısı 2,5 biñge yaqın. Vaziyetni operativ ştabda nezaret eteler. Sergey Aksenov vatandaşlarnı cemaat toplanğan yerlerde maska taqmağa ve 2 metrlik havfsızlıq mesafesini tutmağa çağırdı. Aqmescitte keçken Молодые профессионалы WorldSkills 8. milliy çempionatınıñ finalı soñuna keldi. Birinci yerge bütün memleketten toplanğan iştirakçiler yarıştı. Finalğa çıqqanlar arasında bizim vatandaşlarımız da bar. Ğalipler aqta Sultaniye Bakalov tarif ete. Yevgeniy Romanovskiy kollecniñ studenti. O çoq vaqıtını oquşqa ayıra, çünki balaban arzusı bar. Oğlan restoranlar ağını açmağa istey. Çempionat aqta eşitkeninen onda iştirak etmege istedi. Bu pek yahşı mektep ve balaban tecribe dep tüşüne. Основная сложность на конкурсе была то, что мы участвовали дистанционно, другие участники были в окошках на телевизоре, и я не видел, как работают другие, и не мог оценить их работу и свою. Когда мне сообщили результаты, я очень обрадовался, был безумно счастлив, меня все начали поздравлять, кто был со мной, и волонтеры, и преподаватели. Это непередаваемое ощущение. Hatırlatamız, restoran işi bölüginde iştirakçiler şarapnı onıñ tınmasından ayırmaq kerek ediler. Meyva ve qaşqavalnı doğrap, balıqlarnıñ kemiklerden ayırıp, 20 yağbezni de qatlamaq kerek ediler. Bu vazifelerni Yevgeniy pek yahşı becerip, tunç medalini qazandı. Şimdi Yevgeniy oquştan ğayrı Qırımnı kelecek sene genç mütehassıslar çempionatında taqdim etecek studentlerni de azırlamağa yardım ete. Эмоции, наверное, их и не передашь словами, потому что каждый из нас понимает, что это не только победа одного Евгения, да, это победа большого коллектива людей, которые работали над этим проектом. Которые вместе с Женей, да, должны вот прочувствовать этот момент. 14 yaşlı Elina Qırımnı moda tehnologiyası bölüginde taqdim etti. Regionlar arasındaki saylavda o ğalip çıqtı ve Qırımdan temsilci olıp finalda iştirak etti. O, tikmege altı yaşından başlağanını ayta. Başta anterlerni öz qoqlarına tikkenini, on yaşında ise tikiş tögereginde barğandan soñ özüne tikip başlağanını bildire. Endi ise öz ayatını sevgen işinen bağlamağa istey. После школы я планирую поступить в университет, связанный с дизайном одежды, либо непосредственно с ее пошивом. То есть это уже не просто как увлечение и хобби, а уже как работа. То есть то, с чем можно связать свою жизнь. Daa eki qırımlı mütehassıslığı içün medalyonlar qazandılar. Bu Nikita Reutskiy ve Anna Çerkaşina. Olarnıñ işleri Konditerskoye delo ve Administrирование otelya degen nominatsiyalarda taqdim etildi. Hatırlatamız, yarış iştirakçileri Qırımnı doquz nominatsiyada taqdim etti. Sultaniye Bakal, Alim Seydaliyev, Millet içün. 90 yıl efirde. Bu vaqıt içinde Qırım radiosı er bir evge kirdi. Künde 24 saat muarrir ve alıp barıcılar öz diñleyicileri içün faydalı, meraqlı ve habernen tolu kontent azırlaylar. Bayram vaqıtında kollektivde nasıl müit üküm sürgenini Sabina Deniyeva bile. Здравствуйте, говорит радио Крым. Bu sözler 90 yıldan berli radionıñ efirinde yañğıray. Alıp barıcı ve diktorlarnıñ eñ müim meselelerinden biri, diñleyicileri içün aktual ve meraqlı haberlerni birinci yetkizmektir. 9 часов 17 минут на студийных часах. Это прямой эфир на Радио Крым. Alıp barıcı Andrey Borozdin endi 26 yıldan berli diñleyicilerine yahşı keyf bağışlap, olarnen çeşit mevzularnı ve aktual haberlerni muzakere ete. O Qırım radiosınıñ taqımını mütehassıslarnıñ dostane ailesi dep adlay. Радиоведущий должен быть веселым, позитивным, эрудированным э, и искренним. Самое главное – искренним. Alıp barıcılarnıñ sesleri er yerden eşitile. Radio Krım, Krım toçka ve More dalğaları efirde 24 saat çalışa. Bütün bu vaqıt içinde olar muzıka ve yayınlarınen yerli sakinler ve yarımadanıñ musafirlerine yahşı keyf bağışlaylar. Продолжается на волне Радио Море. Это прямой эфир на Радио Крым. Меня зовут Андрей Бороздин. Прямо сейчас на Радио Точка начинаем наш утренний эфир. 90 yıl içinde Qırım radiosınıñ orta dalğaları FM diapazonına deñişti. Yayınlavlar ise raqamiy şekilge keçti. Yañı cihazlar, yahşı akustika ve balaban studiya. Yelena Rezeviçniñ ayatı endi 40 yıldan berli Qırım radiosınen bağlı. Слушателей надо заинтересовать, их надо зарядить, чтобы они хотели участвовать в этой жизни и в тех мероприятиях, о которых мы рассказываем. Bu zemaneviy yañı radiostantsiya. Taqım veteranlar kollektivini saqlap qalğanı ve gençlerni terbiyelegenine pek ğururlana. Yaqın vaqıtta jurnalistlerniñ radio mekânlarından tış kontent açmağa imkânları olacaq. В ближайших планах построение передвижного радиокомплекса. Такого в Крыму нет ни у кого. Это такая радио на колесах. Вот я думаю, что в этом году уже в крымские города и села мы приедем еще и таким образом. Planlarda yayınlav ağını inkişaf ettirmek ve yarımadada baş malümat menbası olıp qalmaqtır. Sabina Deniyeva, Asan İbragimov, Millet içün. Rusiyeniñ 8 regiondan kelgen 35 sportçu Qırım Cumhuriyetiniñ karabinden praktika atış çempionatında iştirak etti. Yarış Aqmescit rayonınıñ Anğara köyünde keçti, anda bizim televizion taqımımız da bulundı. Сделаем последние штрихи и готовы к выполнению упражнения. Sergey Bondarь öz karabinini toldurıp, yarışnıñ başlanmasını beklep otura. Diqqat, nişanğa aluv ve atuv. Критерии здесь обычные. Мы регистрируемся на ганчеке, и потом у нас судьи, когда э, заводят сквада, есть такие сквада, здесь должно быть 4 сквода, но на данный момент э, участников столько не собралось, э, как должно быть, поэтому сделали три сквода, и вот каждый каждый сквот начинает со своего упражнения. Aqmescit rayonınıñ Anğara köyünde karabinden praktik atuv çempionatı keçe. Mında 8 regiondan kelgen 35 sportçu iştirak ete. Для того, чтобы попасть на соревнования, нужно вступить в федерацию, пройти курсы безопасного обращения с оружием. Ну, соответственно, оружие должно быть. Вот. Э, и приехать на соревнования. Vaziyetke baqmadan telükesizlik qaidelerine er vaqıt riayet etmek kerek. Onıñ içün er bir meşğuliyette ekişer akem buluna. Olar yarışnıñ ketişatını nezaret eteler. Praktik atuvlarda olğan esaslarğa atıcınıñ kodeksi dep aytalar. Yarışta bir qaç meşğuliyet becerilmek kerek. Er birinde atuv vazifesi de bar. Atışnıñ meşğuliyette qazanğan neticesi olaraq urulğan bütün nişanlarından baaları sayıla. Ondan da başqa, yarışta işletilgen vaqıtı da nazarğa alına. Bütün sayuvlar Hit-faktor degen programmada alıp barıla. Bu meşğuliyette eñ çoq hit-faktorı olğan atıcı ğalip çıqa. Sуть соревнований заключается в том, кто максимально быстро сможет набрать максимально большое количество очков на каждом упражнении. После того, как спортсмены выполнят все упражнения, будет подсчитан общий результат, в результате которого будут выявлены сильнейшие спортсмены региона. Qırımda çempionat 2016 senesinden berli alıp barıla. Onda em tecribeli sportçılar, em aviskârlar iştirak ete bile. Sabriye Alimova, Sevile Memetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırımnıñ genç küreşçileri CFC ve Cenübiy federal okrugnıñ grempling boyunca keçirilgen sayılama turnirinde ğalebe qazandılar. Yarışlar Moskva şeerinde ve Krasnodarda keçirildi. Ögde sportçılarnı daa balaban turnirler bekley. Çempionlarnıñ iş künleri aqta Linoza Bürseitova tarif ete. Muntazam idmanlar ve israrlı iş, bu çempionlar mağlübiyet ne olğanını bilmeyler. İdmancınıñ mütehassıslığını onıñ talebeleri yarışlarda qazanğan mukâfatlar köstere. Qalğanı episi boş laf. Bu balalar boş laf etmege sevmey, olarnıñ sabası qaveden başlanmay, idmancılarnıñ bir baqışından zalda idmanlar başlay. Bu soy küreşten Alan Saidov on yaşından berli oğraşa, onıñ esas maqsadı UFC promouşnge tüşmektir. Yaqınlarda o öz arzusına daa bir adım attı, saylav turnirinde altın qazanıp GFC promouşnge kirdi. Ya oçen dolgo k etomu stremilsâ, podgotovka byla tyajolıy, nu i ya oçen rad etomu. Mne v GFC uje kak poydet poluprofessionalnaya karyera. Ya stremlüs k lutşemu vsegda i hoçu popast v samıy lutşıy promouşn vsego mira, eto UFC. Emir Raifov sportnen balalıqtan oğraşa. On yıl toqtamayıp idmanlar keçirgen soñ o büyük neticelerge irişti. V sport privel menya otets, prosto poprobovat, pozanimatsa. Potom načal, nu, horoşo poluçatsa načalo i načal vıstupat na sorevnovaniyah. Uje za deset let dobilsâ bolşih rezultatov. Çeşit soy küreşler, MMA, sambo, tay boksı kibi sport çeşitlerinde Qırımnıñ çempionı endi grepling boyunca da ğalebe qazandı. Emir Cenübiy federal okrugnıñ toplam taqımına kirdi, yaqınlarda onı Rusiye çempionatında taqdim etecek. Diana Pogosyan MMA sport çeşiti qadınlıq çizgilerini coydırmay degen fikirde. O, bu sport çeşitinen yaqınlarda oğraşıp başladı, amma genç sportçı endi öz ğalebelerinen maqtanması mümkün. Altınlarnı tek medal olaraq begene. O, endi grepling boyunca da çempion oldı. Şimdi Bellator promouşnge kirmege istey. Ya nikogo ne bью na ulitse, ya ne şçitayu eto pravilnim, pokazıvat svoyu silu na ulitse. Eto prosto dayot uverennosti v sebe. Mne tak proşçe, ya sebâ uverennee çuvstvuyu. Ya otveçayu za slova. Olar pek farqlı, amma bir şeyde oşaylar, üçü de idmancıları Enver Ablâkimov kibi MMA boyunca dünya kubogını qazanmağa isteyler. Urıp değil de, maqtap çalışmalı, dep ayta idmancıları. O, sportçılarnıñ iradelerini doğru yolğa yöneltmek kerek degen fikirde. Ya posmotrel na zapadnıh çempionov, vot tam, na çempionov mira, çempionov UFC, eto vsё liçnosti. A vot esli ya načnu ih muştrovat, eto ne budut liçnosti, eto budut soldatı. A kak bı mne, soldatı ne bıvayut çempionami. Çempionami bıvayut tolko, nu, lüdi, kotorıye dumayut sami. Qırım sportçıları yüksek seviyedeki ustalıqlarını kösterip, bütün raqiplerni yeñdiler. Endi idmanlar daa ciddiy keçecek. Ögde Rusiye çempionatı bar, demek olarnı yañı medaller bekley. Lenuza Borseitova ve Ervin Emiraliyev. Millet içün. Bugün küzniñ gece-kündüz teñligi, adetince, qırımtatarlarda bu kün Derviza bayramınen belgilene. O, bereketniñ cıyıp bitirilmesini ve küzlük tarla işleriniñ başlanmasını bildire. Bu bayram arfesinde qırımtatarlar evlerini cıyıştıralar ve yarıştıralar. Sabanı ise dua ve qurbannen başlaylar. Bu sene pandemiya sebebinden bayram ertece, yani 19 sentâbr künü keçirildi. Amma bugün er kes onı ailesinen birlikte qayd etmesi mümkün. Şimdiki daqiqağa bu haberler episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.